So hey guys, welcome back to new video. So guys, norok puila no happy Republic Day. Guys, tini to 26 January, hwnkhe Republic Day. Hwnkhe tabuk hwnkhe kaisa cricket tournament choliwi tongo chini yango Berigepara school playground o. Hwnkhe o je cricket tournament o nainani bagwi tak thangnai tongo. Hwnkhe Sabung Bolongo naising tongmani bo phai tongo lama o. Bo bai kwnwi thangnai para gana bwla. Hwnkhe bo bai kwnwi thana hinwi tak naisingwi tongo, hwnkhe bo phai tongo ta. Hwnkhe aro cholima balokha, tak bo first round no choliwi tongkho. Second round se starting ya kho. Hwnkhe tini norokno khela rok phunuknai ta. Hwnkhe norok video no skip khaiwi norok paithak jora nai tongdi. Hwnkhe norok tini ni vlog no nai enjoy khalai di. Hwnkhe eko yango Sabung Vlog sobaikha. Tam sujani lekha. Bono nok gana sokpai hwnba tak sokpai bo. Hwnkhe eko yango mamu songo sokpaijak. Hwnkhe chwng tabuk khai thanglai sinai. Hwnkhe norok direct o playground o sogwi malai sinai. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young. Hwnkhe tabuk hwnkhe sokpaikha oro Boiragini school playground o, hwnkhe tabuk no toss rok khai phai sabo batting amo saimaya kho. Ta khela choli khe saimanai ta, hwnkhe tak no start wngnai khela, norok nai tongdi. Hwnkhe ta khela choli nai tongo, hwnkhe oro fielding hwnkhe Lampra, Lampra hatira tam saimaliya, top Lampra wngkhana o, hwnkhe batting rok hwnkhe Ashram Tila, hwnkhe sabo paino norok nai tongdi ta. Hwnkhe fielding rok bongni fielding ni bagwi kok chaplai tonglaio. Hwnkhe tabuk no khela start wngnai. Hwnkhe batting rok khe yang phasing dige. Mat le chikon sa se omo. Yang leg bai yang off side rok kisa nangkha hwnkhe no boundary soka ba char thangnai. Naina legena ta khela bomo hai no sap paino. Hwnkhe batting rok bat khainani bagwi ongkhorjak. Ashram team rok. Bowler khitana bagwi ready wngjak, first ball bahai wng naigena ta. O drop kharikha. Bowler kwtal khitana phaijak, hwnkhe Ashram rok 2 run wngkha. Ball kaham no hai se. Tini 26 tarik January. Rwjak nogo cricket tournament. 12 number. Lamprahata Hamid. Lamprahata Bodolini. Bodolini. Wicket thang paikha. Ashram ni khoroksa catch manjak ayang o leg side dige. 3 run siko bongni. Tak bai 2 running choli tongo. Jeta kwtal batsman phaikha mung khe da borok pho. Bahai khai naigena ta. Tak tamang naigena ta. 1 run phan maliya oro. Tai kaisa ball tamang naigena ta. 2 running siko 3 run ekta wicket kwlai thangkha. Khe 2 over ses 3 running. Tabuk bomo hai wngkha naigena ta. Ashram rokni kwtak Lampra rok ball khainai tongo. Lampra team rok. Ma. Tak tamang naigena ta, tai kaisa ball. Belai ball kaham. Khawa tere phaijak. Asani 1 run. 1 run bari thika. Onek test match hai wngwi tongkha tini no khela tamjani no phaimaya. Yang le 12 over ni khela. Haino hai somo. Patugwi naikha bwskango agugwi choli tongo. Daborok block khai thwngwi rikha, shot nai thik tongmani asa khaio. Run cover khaina kha, 1 run haino hai. 3 over thangkha, run bwswk hwnwi. Wicket kwmawi 9 run. 9 run siko. 3 over thangjak. Bongni besi ajijak kha, 3. Captain no ball khai tongo Lampra bodol ni. Belai hambai. 4 over paiji run, run 10, 2 wicket kwmajak. Oh, 1 wicket kwmajak, sorry, 1 wicket kwmajak. 10 run wngkha. Khe 4 over ses, tabuk 5 running. Goro total 12 over ni khela wngkha ta. Tini deranai Ashram rok run hamya ekdom. Bowling kwtal phaijak, bahai ang naigena bini bowler. Yang bunai khe Daborok. Full toss ball se bui maliya. Mar wngkha run, mar wngkha. 4 over ses, tak 10 run, bodol maliya. Bat phano se manjakliya. Bowling ekdom kaham no hwnna kwlaio. 4 over pai si 10 run chikon khe ba. Mar wngkha khela. Six thangkha, six, six thangkha. Oh. Six thangkha. Duita ball tang sika mar mar. Run wngwi khana, 23 wngwi khana tabuk. Over simi se boundary thang sio. Wow. Char thangkha, char thangkha, char thangkha, char thangkha, char thangkha. Narwk maliya, char thangpai. Wow. Char thangkha, char thangkha, char thangkha, char thangkha, char thangkha. Woo! Bini over run kasio, bai wngna naigena ta. Wow, six. Wow. Thang paikha. Ikle run kakha le. 34 wng thangkha. 5 over ses, 34 run. Do samung bolok sakha de. Tini wngko Ashram rokni bwswk run rok wngwi no. Amo to 5 over thang tongkha. Tai bwswk tai 7 over tongkha na. Hwnkhe yango morok video rok chak tonglaio. Mwnai songrok bo. Hwnkhe 5 over thangjak. Kwtak 6 running. Choliwi tongo ta. Hwnkhe run wngkha bwswk 34 run wngkha. Tei kisa kwtal bowler phaikha. Khe 5 over ses 6 running. Bini over bo ting naigena ta. Thachingo tongo ta run to kajak. Bunai khe yang Somor. Yes. Gologno out thang paikha. Ball chana naimani thakle sokar thang thang tok. Char, boundary thang paikha narwk maliya. Sokar thang thang tok. Char. Ikle run kaikha ble. 40 ni upor wngkhana, oh, 38. Ekta wicket nawi, bo kaisa boundary bujakha. Tak bahai wng naigena ta. Ses, six. Woo! Ses, six. Six bo sijaka. Mo batting bo onek kwcham no hai se. Ma, run out wngkha mo engo. Fast ball, right hand. Out wng thang paikha. Thangkha mo nangjakliya. Out wng thang paikha ta. 10 over thangkha, hwnkhe 11 running, run hwnkhe 98 wngjak, soita wicket thangjak. Tang bahai wng nai ta. Last over wng tongkha, hwnkhe run hwnkhe 115. Satta wicket thangjak. Khe bongni captain phai tongo. Ashram Tilani. 20 rok kaisinai. 100 rok kaglak tongma si. Bongni captain. O, sir tang rohor kabla se captain. Bongni captain. O, sir. Hit no hai si. Kaham no run khai tongo. O, sa sam tongo sir. Ek run nai siyaka. Hwnkhe Lampra hati rok target rijak kha 122 target. Hwnkhe yango samo bolong swnai gwnang bo 100 kaya samani do. Nwng sao tini 100 kaglak samani. Ao. Bong yang takla solang sopra laisio hwnkhe. Khe 122 target rijak kha Lampra hati rok. Ashram Tila bai khe nani gana tak sabui na. Hwnkhe Ashram Tila rok fielding ni bagwi ongkhorlaijak. Fielding rok sajagwi tonglaio, fielding rok. Hwnkhe yang batting rok ongkhorlaikha. Hwnkhe first ball nani gana ta bwtwi. Gana ta bwtwi. Ek bolo char sidi rojakha. Ball tabuk jaga swlai lai, haino hai ek run, tei khachina bagwi. Khe bowler kwtal phaijak, ek over se 7 run, khe wicket kaisa phano thayako. Nainai gana. Char run. Char. Fielding belai norom. Bo tini harinai. Batting rok ekdom tongthokjak, char thangwi. Out ya. Out wng thangkha. Ses. Okay, naisika. Sinai, Barasa Rana. Sinai, Barasa Rana. Out wng thang paikha. Out wngwi thang paikha. Kwtal batsman. Bowler kaham no khai tongo. Bowler kaham no khai tongo. Catch miss, takhwno catch kaisa phano romma lai kho. Lucky dan. Just na bile six. Just na bile six. LB appeal khwlaimani not out. Bowler rok kaham no khai tongo. 9 over ses, 10 running, 67 run wngkhana. Wow, yango jersey number 7 bo Wansarung group. Borok bai phako apo takmon pore next khela tongo. Morok pai khaino borok o bangsuka. Sa pai tok sakre. Puila batting khainang pasinai. Mo yang batting khainang ya. Ashram rok de. Aw, ang bo borok no pai tok. Borok tengliya. Bahai wng naigeno ta. Tai overs kwrwi kha. Tei 3 overs tong sio. Bahai bo wng naigena kwtal wicket phaijak. Wow. Prai satta wicket thangjak, tei tinta wicket tongkho. Batting rok paini lokhon nokha. Bat se phanang malailiya. Mon pore last over sin tong sio, 71 run sikhu. Yang khe 122 target. Overs pai thangkha, last over 6 bolo. Uma, tai nangkho 71 hwnkhe. Uma. Tei 50 por nangkho. 6 bolo 50 rok, 36 buphan se pailiya. Kai mo batting rok paikha. Sorry, fielding rok paikha. Hanji thwng tonglaima hai kwlai sio pailiya saiman tongkha. Last ball, 1 bolo 52. Fielding rok paikha. Paithangkha. Fielding rok paithangkha khela. So finally tabuk hwnkhe nogo phai sok paikha khela rok rok nai. Hwnkhe norok sabo winner wngkha nugwi mankha na, Lampra bodol versus Ashram bodol thwnglaimani. Hwnkhe Ashram bodol rok paikha. Hwnkhe borok 122 target rio, hwnkhe ayang o 90 rok se khaiman sina borok. Tei langka khaimaliya, over paithangkha borok. Hwnkhe khela to belai nai aram nangkha. Hwnkhe vlog no tei bisi log riliya. Hwnkhe tabuk bo channel o kwtal wngkhe video nai tongo, please subscribe khlai rwdi tei bell icon click khlai rwdi. Tei tini vlog omsong haino hai norok bai next vlog o dotino malainai. Bye.